Koj tuaj los Tsab Tsis Meej? Koj has dlaab tsi os? Nkauj Nyag, kuv tug muam nyob peg, mej txuj tse peg. Kuv tug muam xaav paub has tas yuav naav lub tsho xim twg txhaj le yuav zoo nkauj. Nwg xaav kuas koj xaiv lub xim tsho rua nwg, tab sis nwg txaj txaj muag lug rua nraag mej nuav. Tau kawg los mas, koj tug muam nyob twg? Moog peg mej kwj tse mas. Nkauj Nyag txhaj le ntsug Tsab Tsis Meej moog peg kwj tse. Pum ib paab txiv neej nyob hov. Tsab Tsis Meej, koj twb has tas koj tug muam nyob nuav los neb caj tsis pum? Ces puab ca le ntsig kag Nkauj Nyag tam sim hov. Puab zij Nkauj Nyag ntawm txuj kev luj hov tawm moog rua ntawm txuj kev sib tshuam uas Nuj Qam taab tom tuaj. Tab sis vim Nuj Qam tsis paub has tas puab zij Nkauj Nyag. Thaum Nuj Qam tuaj txug ntawm Nkauj Nyag puab lub tsev, Nuj Qam xauj huv tsev caag tsis pum Nkauj Nyag, los Nuj Qam ua lub sab ntuj ntes tog. Thaum Tsab Tsis Meej puab coj Nkauj Nyag moog txug tsev, muab Nkauj Nyag lwm qab taag, mam le tuaj thoob xu rua Nkauj Nyag nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug nraag tsev. Ua caag Tsab Tsis Meej cov kwv tij tuaj txug, muab kag ib qho luam yeeb rua txiv ntxawm Xaiv Suav, ua rua Nuj Qam lub sab poob li nthaav. Nuj Qam xauj kag huv tsev, Nuj Qam lub sab mas kub lug dlha tig tig toog toog, twb ntshai rua huv nruab sab lawm. Ua caag tseem hnov tug kwv tij has tas, Au, peb tuaj ntawm nuav mas yog peb tug tub Tsab Tsis Meej tau coj koj tug ntxhais Nkauj Nyag moog ua puj ua sev lawm. Peb tuaj thoob xu le nuav rua koj paub, seb koj khoom hnub twg ces peb yuav tuaj has tshoob has kug. Los, kev tshoob kev kug ces ca muab teem rua peb hnub tom ntej. Thaum lub sij hawm uas Nuj Qam nov le hov ces Nuj Qam tsaa taw hlo nraum zoov, quaj tuam teg tuam taw, mob Nuj Qam nplooj me sab, chim rua Nuj Qam nplooj me ntsws.